Sisimiuni tusagassat takusassallu isiginnaarluarisi. Qeqqata Eqqartuussivia nutaarsuarmik illorsuartaarpoq. Eqqartuussivimmi suleriaatsinut naleqquttumik sulisullu kissaataa naapertorlugit illorsuaq sanaajuvoq. Illorsuaq takornariarparput. Qallunaap illussanik titartaasartup Erik Møllerip Qeqqata Eqqartuussiviata illutaa titartarpaa. Masantimilu ingeniørit suleqatigalugit illorsuaq 860 kvadratmeterisut inittutigisoq 2014-imi suliarilerpaat. 2016-imilu novembarimi iserterfigineqarpoq. Eqqartuussivimmi aqutsisoq Louise Skifte saaffiginnittarfimmi naapipparput. Eqqartuussiviup illorsuartaava nutaaq qanoq innersoq takornariaravit? Taanna, tikilluaritsi. Una tassaavoq saaffiginnittarfik, saaffiginnissutit suliassat allakkat sulisunukartut maani takuneqarsinnaapput. Nunatsinni eqqartuussiviit illorsui illoqarfinni sisamaniittut isikkuisigut assigiiaartumik suliaraat. Ini nutaaq atortorissaartoq siullertut iserparput. Tassa ataatsimiittarfik sinerissami eqqartuussisoqartillugu ilisimannittut Sisimiuniippata, apersorneqarnerani tassuuna peqataasinnaapput. Aamma sinerissami suleqatigut aamma ataatsimeeqatigisinnaasarpagut tassuuna. Ineeraateqalersimagussi nutaanik taakkua suunuku? Innuttaasut ilai ilisimannittutut aggertut toqqissisimanngitsortaqarsinnaapput. Taava toqqissisimanngitsunut utarfeqqisarfeqalerpoq aaqanna. Taanna aamma meeqqanut naleqqussagassaavoq, issiavinnguaq ikkutissaaq puuerlu. Tassani ilisimannittut utaqqisinnaapput. Taava utaqqisarfioriarami ini marluk pinngorput aamma siusinnerusukkut atuutinngitsut, tassa illersuisup illersukkani inimut matoqqasumut oqaloqatiginissaanut periarfissaqalerpoq. Aamma taakku marluupput, unnerluussisut aamma arlaannik suliaqartoqartillugu utaqqisut sarfimmiittut utaqqeqatiginagit aamma maani isersimasinnaapput. Tassani utaqqisinnaapput, tusarnaariat tassani utaqqisinnaapput. Eqqartuussivinnut marlunnut arlaannik utaqqiunik tamaaniissapput. Eqqartuussisinnaavugut televideo atorlugu soorlu eqqartuussassat suliat annikinnerit. Televideokkut eqqartuussaq peqataatillugu taanna immikkut aalajangiiffigineqariarluni. Initoorujussuuvoq, silaannarinnerujorujussuulluni, qaamanerulluni. Taamaalilluni inuit arlallit isersimaneranni silaannalulernani tusarnaartoqarsinnaavoq, inissaqarput. Kina uani issiasarput? Tassa nalinginnaasumik eqqartuussaq imaluunniit ilisimannittut uani issiasarput. Taava ilisimannittumi nassuiaasoqartillugu illersuisup eqqaanuutsinneqartarpoq eqqartuussaq ilisimannittut nassuiaataanut tusarnaarluni. Una illersuisoq immikkoortortarivaat inga unnerluussisut. Taavalu oqalutseqarsimagutta, oqalutseqassagutta aamma inissaqarlutik. Eqqartuussisoqarnermi nalinginnaasumik qassiusarpisi? Tassa nalinginnaasumik eqqartuusseqataasartut pingasut. Eqqartuusseqataasarput pingasut. Eqqartuussisut ataaseq, eqqartuusseqataasartut marluk taamak. Eqqartuussisoq, eqqartuussinermi formandiusarpoq, tassa aqutsisuusarpoq. Eqqartuussisup inimi eqqissisimaneqarnissaq, ataqqeqatigiinnissaq, pissuserissaarnissarlu aamma aquttarpai. Taavalu eqqartuussinermi ingerlariaatsit aamma tulleriissaarlugit. Eqqartuussiviup tunuatigut isaariaqarpoq susassaqanngitsut aqqutigeqqusaanngisaat. Tamannalu tigummigallarneqartunit nakkutiginnittuiniillu imaluunniit sulisunit taamaallaat aqqutigineqarsinnaavoq, taannalu takornariarparput. Matu iluaninngaanniit ammarneqarsinnaanngitsoq. Una suu tassa taasarpaat qallunaatut arrestantrummi utaqqisarfia. Tassa imaappoq tigummisaagallartoq Utaqqisoqartillugu ilisimannittunik utaqqisarfimmi. Tigummisaagallartoq maanga eqqunneqarsinnaavoq politeerlu nakkutiginnittoq maaniissinnaapput. Nutaajungaarami suli atorneqanngilaq. Eqqartuussisut qulaani allaffeqaratta. Oqaloqatiginnittoqassappat eqqartuussisumik inuit kissaatigisaramikku aamma immikkut. Taava elevatorikkut majuunneqarsinnaapput maani eqquteriarlugit. Eqqartuussivinni suliat papiliartaat immikkut qalipaatinik ilisarnaateqartarput. Eqqartuussivimmi suliat ukiumi nutaamiit qarasaasiakkut suliarineqalerpata suliarineqarnerani piffissaq atorneqartoq takuneqarsinnaalissaaq. Ullaat tamaasa maani naapinniartarput suna suliassaanersoq. Ukiumut pilersaarusiortarpugut taakkua ukiulinni siuliini suliarinikuusagut naapertorlugit eqqartuussisut marluunerput atorlugu pilersaarusiagut angummattorujussuupput. Aamma nunarput tamaat eqqarsaatigalugu ikiorserneqarnikuupput Qallunaat Nunaanni eqqartuussisuninngaanniit suliat raatiukkoortaqattaarnikut ima eqqartuussisut suliassaqartigilernikuuvoq allaat ikiorneqarlutik taavalu taakku ikilisitserujorujussuarput. Taava massakkut eqqumaffigissusaavarput suliassat amerlavallaalinnginnissaat, taavalu aamma pitsaassusaa aamma isigineqaraluttuinnarluni. Taava qanoq suliat sivisutigisumik naammassineqarnissaata tungaanut aallartinnerani ingerlasinnaasarpa? Taanna naatsorsorneqarnikoorpianngilaq aatsaat ukiumi nutaaminngaanniit pinngitsoornani taanna suliap aallartitsiguneraninngaanniit naammassinissaa qarasaasiakkut naatsorsorneqarluni aallartittussaavoq, eqqumaffigiartorneqarami aamma qarasaasiatigut pitsanngorsaaneq, suliat allanut naleqqiullugu eqqartuussiveqarfik pappialarsortorujorujussuuvoq. Taava massakkut nutarsariartuaarneqarpoq arlallit qarasaasiakkut ingerlasinnaallutik. Sukkasuumillu allinneqarsinnaallutik. Taava ukua suliat assigiinngitsut orangiat toqusimasut pii, angajoqqaatut oqartussaaffik aappariinnermullu tunngasut, qorsut akiliisitsinermut tunngasut, tungujortut ataatassarsiuussinermut tunngasut, qaqortoqarpoq aamma taakkua Andresaagin taaneqartarpoq meeqqanut akilersuinermut tunngasut. Sulisut suliffimmi tattoqakkunnaarlutik atugarassaalerput, isumannaallisakkanik avatangiiseqalerlutik aamma sutortarfeqalerlutik. Pitsanngoriaataavoq ini illu anginerulerami allaffiit amerlipput. Kananiikkallaratta illu tattoratsigu, inimik marlunnik allaffitalimmik attartornikuuvugut. Tassanilu eqqartuussisut inissilluta. Taava immikkoorluta. Taava massakkut pitsaaqutigilerpaa eqqartuussisut immikkut illorsuarmi allaffeqarpugut, allat immikkut allaffeqarput. Taavalu piumagunik allaffeqatigiissinnaapput, perusukkunik kisimiissinnaapput. Taava praktikkertoqartaratta taanna pinngitsoornani ilaanni meeqqateqartussaammat ilinniartitsisuat aamma allaffeqatigisinnaavaa. Sulisunut eqqarsaatigalugu aamma immikkut isaariaqalerput. Sulisut immikkut isaariaqalerput. Innuttaasut immikkut isaariaqarlutik. Taamaalillutik taariikkattut sulisut aamma illersorneqarnerat ersarissivoq. Eqqartuussivimmi eqqumiitsuliaatigineqartussat upernaamut piareerneqareeriarpata pisortatigoortumik illorsuaq ammaanersiorneqassaaq. Qeqqata eqqartuussiviata illorsuartaava 20 millioner koruunit sinnerlugit akeqarpoq. Sinerissamiit kingullermik aallakaatikkatsigu Qeqqata Akademi pillugu sammisaqarnitsinni tusagassiat pingasut saqqummiuppagut. Ilanngutassiaq ataaseq Qanoruukkut saqqummiussaareersoq ilanngutoorsimaqarput, taamaasilluta tusagassiaq saqqummiutassaraluarpoq ilaatinngitsoorlugu. Taannalu massakkut ilanngutissavarput. Qeqqata Akademi juullinngitsiartoq akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Suliffeqarfik pileqqaarnerminiit akiitsoqarsimasoq namminerlu aningaasaatai minuseqqasut ukiumoortumik nalunaarutaani erserput. Qeqqataagalimi kommunimit sullissinissamik isumaqatigiissuteqarluni piareersarfimmik uani illumi ingerlatsisimagaluarpoq. Inatsisit naapertorlugit paasissutissiivimmi statstidende.dk-mi Qeqqataagalimiip akiliisinnaajunnaarneranik nalunaarut takuneqarsinnaavoq. Tassanilu advokati Niels Hansen Dam akiliisinnaajunnaartut pigisaanik nakkutiginnittussatut Kalaallit Nunaanni Eqqartuussivimmit toqqarneqarpoq. Jeg vurderer, at gælden ligger på cirka 3,5 millioner kroner. Katillugit 3,5 millioner koruunit tungaanut akiitsoqarpoq. Qeqqata Akademi aamma Qeqqata Kommunia Sisimiuni piareersarfiup suliaanik ingerlatsissallutik sullissinissamik 2014-imiilli isumaqatigiissuteqarput. Men af forskellige omstændigheder, så fik akademiet i november meddelelse om, at den her servicekontrakt, den ville ophøre. Assigiinngitsumik peqquteqartumik Qeqqata Akademi Qeqqata Kommunianit novembarimi ilisimatinneqarput sullissinissamik isumaqatigiissut 2016-innaappat taamaatinneqassasoq. Aqutsisumiillu nalilerneqarpoq ingerlatsinissamut tunngavissaaruttoq. Akiitsoqalernerunissarlu pinngitsoortinniarlugu soorlu akissarsianut akileraarutinullu taava suliffeqarfik akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Sullissinissamut isumaqatigiissummi IMAK-ip nittartagaani saqqummiunneqarsimasumi atuarneqarsinnaavoq isumaqatigiissutigineqartoq ukiumut 5,3 millioner koruuninik Qeqqata Kommunianiit aningaasaliiffigineqartassasut. 2016-imilu nutaamik isumaqatigiissusiortoqassasoq. Sisimiunilu piareersarfiup illutaa pigisaalu Qeqqata Akademiimit akeqanngitsumik atorneqarsinnaasut aamma atuarneqarsinnaavoq. Aserfallatsaaliuinerli ingerlatsinerlu isumagissagaat. Qeqqata Akademiili aallartinnerminiilli nassuiarneqanngitsunik akiitsoqalereersimasoq ukiumoortumik nalunaarusiani CVR-registerimi saqqummiussani takuneqarsinnaavoq. Qeqqata Akademiip aningaasaatai minuseqqapput aqutsisullu akiitsoqalernerminni aningaasat sumut atorsimaneraat nassuiaateqanngillat. Kikkut aningaasanut qularnaveeqqusiisuunersut aamma suliffeqarfiup aningaasaqarnerata ukiuni aggersuni pitsanngorsartinnissaanut pilersaarutinik nassuiaatinilluunniit ersertoqanngilaq. Qeqqata Akademiimi aqutsisumut akiliisinnaajunnaarneq kiisalu qulaani pineqartut pillugit apersorumaneqanngilaq. Nu er det jo sådan, ikke, når det er konkurs, så er det kurator, der overtager den del, ikke? Det er kurator Niels Hansen Dam, du må tage fat i. Akiliisinnaajunnaarneq nalunaarutigineqaraangat akiliisinnaajunnaarnermi pigisanik nakkutiginnittoq suliffeqarfik sinnerlugu oqaaseqassaaq, uanga oqaaseqarsinnaanngilanga, Niels Hansen Dam attaveqarfiginiaruk. Qeqqata Akademiip sullissinissamik Qeqqata Kommunianut isumaqatigiissutaani atorunnaarsitsinermut tunngatillugu allagaatinik takunninnissamut Sisimiut TV-mi takujumasagut tulliani aallakaatitsilerutta sammissavagut. Bat 98-imeersut timersullammanngorput, pisarnertut Sisimiuni timersortartut ukiumi qaangiuttumi angusimasaannik kajumissaasiinerit nersornaasiinerillu kommunimiit tunniunneqarmata. Tassa massakkut programmi malillugu aallartippugut. Ujamminik kajumissaasiinerit siulliunneqaraluartut nersornaatinik tunniussinerit aallarniutigissavagut. Piukkunnartorpassuupput aammalu assigiinngitsorpassuarnik toqqaasoqarsinnaanera tamatta nalunngilarput. Kisianni aalajangiisussat taakkuninnga aalajangiussimasaat aallaavigalugit ukua nersornaaserneqassapput. Tassa timersullammak, sungiusaallammak, piukkunnaatilik kiisalu ataqqinaat pisarnertut tunniunneqarput. Timersullammanngorput peqatigiiffimmi Bat 98-ermiut tamarmik maanngaqqussavarpullu sunniisai. 2016-imi timersullammami toqqaanermi nerrivimmi arsaartartut klubbiat Bat 98 toqqagaavoq. Tunngavilersuutigineqartut borgmesterip saqqummiukkamiit unammersuarnerat ingerlanneqartarneranni ukiorpaalussuarni Bat 98-imi unammisartut ajugaaffigiuminaattarsimapput angusarissaarnerpaasarlutik kuultinillu angerlaasiuaannarlutik. Tamatumunngalu pissutaaneqarneqarpoq ukioq kaajallallugu sungiusarluartaramik unamminissanullu assigiinngitsunik piareersarluartarlutik. Taamaalillutillu aamma ukiuni 16-ini kingullerni iligiiaarnermi ajorsartinneqarsimanngillat. Ilisarnarsereermata maanngaqqussavarput Dorthe Olsen aamma Aqqaluk Silassen SAK assammik arsartartut. Sungiusaallammammi toqqaanermi aappariit Dorthe Olsen aamma Aqqaluk Silassen toqqarneqarput. Angusaqartitsilluarumallutik assammik arsartartunut annertuumik suliaqartarput. Ukiorpassuarnilu malinnaasuupput aalajaatsuullutillu. Ukiuni kingullerni piumassuseqarluinnarlutik, pingaartitsillutik, qasusuillutik, tunniusimallutik aallussilluarlutillu meeqqanut sungiusaasuupput. Marluullutillu assammik arsartartuunikuugamik ilisimasatik meeqqanut ingerlateqqittarpaat. Ukiunilu kingullerni pingasuni tulleriissiinnarlugit sungiusakkatik nunatsinni pissartanngortittarsimavaat. Piumassutsiminnik sulipput. Sungiusakkamik nunanut allanut unammisartunngorsinnaanerat sulissutigisarlugu. Aqqaluk Silassen toqqarneqarnissaminnut ilimasussimanngikkaluartoq qujassuteqarpoq. Piffissarujussuaq atortarparput sungiusaanermi. Qujanaqaaq sungiusakkagut tunniusimallutik sungiusariartarsimammata. Taama ilimasunngikkaluarpugut tassami meeqqanik sullisserusulluta pigatta. Aamma pinaveersaartitsinermi annertoorujussuarmi akuuvugut. Qujanarujussuaq taamatut innersuussisumut, innersuussisullu. Tuppallernaqaaq taama pineqarluni, ilimasunngikkaluarama taamatut pineqassallugu. Qujanaq. Maangaqqussaarput piukkunnaatilik 2016, Bjarne Hansen, SSP. Piukkunnaatilittut toqqarneqarpoq sisoraatinik oqilaniuttartoq Bjarne Hansen. Timersuummut ingerlataminut pingaartitsillunilu tunniusimasoq piffissarujussuarlu atorlugu sungiusartartoq angusarissaarnissaminillu pingaartitsisoq. Nunanut allanut unammisartunngoreersimavoq nunatsinnilu pissartaasalereerluni. OL-imut, Arctic Winter Gamesimut, Europamilu unammersuarnerni assigiinngitsuni ilaasalereersimavoq kuultinnattarluni takutitsilluartarlunilu. Borgmesterillu qularinnginnerarpaa Bjarne Hansen Sisimiut nunarpullu sinnerlugit siunissami takutitsilluartarumaartoq. Bjarne Hanseni najuutinngimmat arnaata Annette Noahsenip nersornaat Bjarne sinnerlugu tiguaa. Niels Nielsen, Bat 98-iminngaanneersoq, Bat 98-iminngaanniit maanngartoqalaarli, immaqa nulia. Ataqqinaat tunniunneqarmat Bat 98-imeersoq nerrivimmi arsaartartoq Niels Nielsen ataqqinaaserneqarpoq. Piffissarujussuaq atorlugu ukiorpassuarni tunniusimalluni peqatigiiffimminni sungiusaasuullunilu ingerlatsisuuvoq kattuffimmilu suleqataasimalluni. Nunanut allanut unammisartuusimavoq taakkununngalu maanna sungiusaasuulluni, sulilu timersortartuuvoq. Sungiusartagai angusarissaarluartarput Nielsilu taakkununnga suli sunniuteqarluartarluni. Nielsi najuutinngimmat nuliata Inger Nielsenip nersornaat Nielsi sinnerlugu tiguaa. 1999-imi Sisimiut Kommuni atuukkallarmat timersortartunik ukiumoortumik kajumissaasiisarneq ingerlanneqartalerpoq. Ukiumilu qaangiuttumi unammersuarnerni ingerlanneqarsimasuni pissartanngortut, nummer to-nngortut kiisalu nummer tre-nngortut ujamminik tuniorarneqartarput. Ujaminnatsitsinermi meeqqat aallarniutigineqarmata timersoqatigiiffik S-68-imi assammik arsartartuaqqat børnecupeqarnerani nummer to-nngorsimapput sølvinnallutillu. U12-nik taaneqartartuni assammik arsartartut nukappiaqqat S-68-imeersut U12 pissartanngorniunneranni nummer to-nngorsimapput sølvinnallutillu. U14 taaneqartartuni assammik arsartartut nukappissat S-68-imeersut U14 pissartanngorniunneranni pissartanngorsimapput kuultinnallutillu. U16 taaneqartartuni assammik arsartartut nukappissat S-68-imeersut U16 pissartanngorniunneranni nummer tre-nngorsimapput bronzinnallutillu. U18-inik taaneqartartuni isikkamik arsartartut S-68-imeersut U18-it illup iluani unammisaqattaarlutik pissartanngorniunneranni normu to-nngorsimapput sølvinnallutillu. Timersoqatigiiffik S-68-imeersut tunioraarneqareermata timersoqatigiiffik SAK-meersut aamma ujaminnatsineqarput. U10-nik taaneqartartuni assammik arsartartut niviarsiaqqat SAK-meersut U10-t pissartanngorniunneranni normu tre-nngorsimapput bronzinnallutillu. U12-inik taaneqartartuni assammik arsartartut niviarsiaqqat SAK-meersut U12-it pissartanngorniunneranni pissartanngorsimapput guldinnallutillu. U12-inik taaneqartartuni assammik arsartartut nukappiaqqat SAK-meersut U12-it pissartanngorniunneranni normu tre-nngorsimapput bronzinnallutillu. U14-inik taaneqartartuni assammik arsartartut niviarsiaqqat SAK-meersut U14-it pissartanngorniunneranni normu to-nngorsimapput sølvinnallutillu. U18-inik taaneqartartuni assammik arsartartut nukappissat SAK-meersut U18-it pissartanngorniunneranni normu to-nngorsimapput sølvinnallutillu. U18-inik taaneqartartuni assammik arsartartut SAK-meersut U18-it pissartanngorniunneranni pissartanngorsimapput guldinnallutillu. Volleyballimik nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat Arctic Volleyball Sisimiut angutitaat normu tre-nngorsimapput bronzinnallutillu. Sisimiormiut volleyballertartuisa arnartaat pissartanngorniunnermi normu to-nngorsimapput sølvinnallutillu. Sisimiut Taekwondo Klub nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat 18-inik guldinnassimapput, 12-inik sølvinnallutik kiisalu qulinik bronzinnallutik ujammik katillugit 40. Inukkulu G. Lennert stormesterinngorsimavoq. Ukioqatigiiaanilu arfineq-pingasunit 13 tikillugit ukiulinni Sisimiormiut pokali ingerlaartoq pissarsiareqqissimavaat. SSP arpattartut nunatsinni sisoraatini oqilaniulluni pissartanngorniuttoqarmat 35-nik guldinnassimapput, 20-nik sølvinnallutik kiisalu 17-inik bronzinnallutik, ujammit katillugit 72. Iligiiaallu angusaasa katinneqarneranni normu to-nngorsimapput. Aamma oqaatigineqarpoq assakaasulinnik, tassa rulleskiinik, pissartanngorniuttoqarmat SSP arpattartut angusarissaarnerpaasimasut. SSP Alpinimeersut, tassa sangusaartartuneersut, nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat 27-nik guldinnassimapput, 24-nik sølvinnallutik kiisalu 14-inik bronzinnallutik, ujammit katillugit 65. Iligiiaat angusaasa katinneranni angusarissaarnerpaasimapput pokalilu ingerlaartoq tigullugu. Snowball Sisimiut snowboardertartut nunatsinni pissartanngorniunneranni 20-nik guldinnassimapput, qulinik sølvinnallutik kiisalu pingasunik bronzinnallutik, ujammit katillugit 33. Qajaq Sisimiut nunatsinni qaanut unammersuarneranni 15-inik guldinnassimapput, 20-nik sølvinnallutik kiisalu 14-inik bronzinnallutik, ujammit katillugit 49. Qajartortartut qiimmassaasartuat Isaaja pisarnermisut qiimmassaarpaluppoq. Kiisalu nerrivimmi arsaartartut Bat 98-imeersut nunatsinni pissartanngorniunnermi 50-inik guldinnassimapput, 13-inik sølvinnallutik kiisalu bronzit arfineq-marluk, ujammit katillugit 70. Soorlu siuliani oqaluttuareeripput Bat 98-imeersut 2016-imi Sisimiuni timersullammattut toqqarneqarput. Ujamminnattuni najuutinngitsoqaraangat ilaqutaasut aallertuusarput. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen kajumissaasiisarneq 1999-imi aallartinneqarmalli peqataajuartarsimasoq ukioq manna naggataarnerarluni ilisimatitsivoq kommunilu sinnerlugu tunioraaqataasarsimani qujassutigaa. Tamassinnut qujanarujussuaq aamma siunissamut angusaqarusukkaanni taava sungiusarneq pitsaasumik ingerlatiinnartariaqarpoq. Tamassi sungiusarluarisi 2016-imullu qujanarujussuaq. Sisimiuni takusassaatigut taakkuupput, ataasinngorpat tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.